Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hato'o deklarasaun ne'e iha kuarta semana ne'e relasiona ho karta pastorál ne'ebé hasai iha loron 26 fulan Maiu ne'e. Iha karta pastorál ne'e husu ba sarani sira atu hatene lee no interpreta Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste relasiona ho dezorden polítika no impase polítiku ne'ebé la'o iha rai-laran. Buat hotu ne'e dala ida konvida ita hotu hodi halo ita-nia reflesaun ida-ne'e atu nune'e ita bele buka atu haree to'ok buat hirak ne'e hotu ne'e, ninia kauza hirak ne'e, la'ós de'it ba ita atu hatudu liman, maibé kauza atu haree mós ba ita-nia an, karik dala ruma ita mós bele kontribui ba dezorden hirak ne'e. Dezorden lokál to'o ba mundiál. Ne'e duni, ba iha mundiál ninian. I partikularmente fila fali ba ita mós atu dehan katak, oke, i situasaun ida hanesan ne'e ne'e, oinsá ita Timor ninian, i liuliu liga ho ita-nia situasaun polítika ninian mós, hanesan ne'e, wainhira dehan katak ita fila fali ba iha Galileia ne'e, katak, oke, nu'udar sarani ita fila fali ba Galileia, katak fila fali ba haree Jesus nia pasus ne'ebé loos, iha ne'ebá Jesus halo nia misaun, referénsia tuir Jesus nia dalan ne'ebé loos ninian. I nu'udar mós ema timoroan, kuandu ita fila fali ba Galileia, ita mós iha referénsia ida. Katak ita iha situasaun ida-ne'e, iha ne'ebé ita moris daudaun ne'e, hamosu interpretasaun oioin, dala barak ita rona movimentus oioin, grupu oioin, peritu sira, koko atu interpreta ita-nia Konstituisaun. Tan ne'e mak iha ne'ebá liafuan ida ne'ebé dehan, koko atu lee, hatene lee. Liafuan ne'ebé atu hatene lee situasaun. Atu hatene lee no hatene interpreta. Atu hatene lee, atu hatene. Dala ruma ita hotu bele lee, ita hotu hatene lee, ita hotu kaer livru, maibé dala ruma ita koko atu lee took ho tuir buat espíritu Konstituisaun ninian atu nune'e ita mós bele hala'o interpretasaun ne'ebé mós tuir duni buat ne'ebé hanesan ne'e. Tan ne'e mak iha ne'ebá halo referénsia dehan katak fila fali ba Galileia ninian ne'e, ita fila fali ba iha ne'ebá atu ita la lee tuir buat ne'ebé ita-nia, buat ne'ebé ita hakarak, maibé dehan hatene lee no hatene interpreta tuir duni espíritu ka loloos Konstituisaun ninian. Atu nune'e de'it mak dehan, dala ruma kuandu iha interpretasaun ne'e, dala ruma bele hamosu buat sira hanesan dezorden sira-ne'e bele mosu wainhira iha buat hirak nia laran. Ne'e duni, ida-ne'e hanesan karta, nota pastorál ne'e iha tempu ida-ne'e laran, situasaun COVID ninian, konvite ida ba, só itu, ita hotu nu'udar sarani, koko atu lee hamutuk, atu nune'e bele ajuda ita. Entretantu, daudaun ne'e iha hela prosesu atu halo mudansa ba pozisaun membru governu dawalu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Cidália Fátima, Jaime dos Santos, GMN.